Adong do hape di tonga-tonga muna namak pakaro dopak dongan na gabe hum iba na maguhum tu akasi pagiduk dada tu akan nabadia dang di poto hamu uhumun ni akan nabadia do sogot bokti bion cala molo uhumun na bokti bion dang tu hamu manguhum si otiki dang di poto hamu hita manguhum sogot akas sugu-suguan lam hatau gasan tanoon ma Habi jupa dong di hamu pakaro tangit tu aka ugasan tanoon tangingot tu ugasan tanoon kipau humhot hamu itu aka namaklia di huria na pailio kamu do hatakon na soadong hoga di hamu namagoha nanggo sahalak na takbai manguhum dongan sama dongan nama pakaro do hape dongan sama dongan cala di jolon niaka na sopok siai sadok hataluan muna hiat doi anggo magpakaro hamu sama hamu wasa so tagonan di tahun hamu naso wasa so tagonan dioloi hamu angatan hape hamu sadiri do mangarupa cala mangangati pola tua kadongan naso di boto hamu do dang sitian harajau ni dibata anggo akap si pakiduk unang hamu lilu dang sitian harajau ni dibata aka permainan aka sioloi aji-ajian aka pangalakup aka pangaluhluhi aka namajol mahon bawa songoni nang aka panako aka parangat aka si pagmawuk aka pangisahi nang aka padubu jala aka si songoni do hamu najib jala aka si songoni do hamu di jolo alai nunga hamu diburi nunga hamu dibagbadai jala dipitori maghide-hide kawani Tuhan Yesus Kristus dohot maghide-hide to dini dibata saluhut na do jadi diau alai nang saluhut maguna saluhut do jadi diau alai nang jadi patuduhon ni manangaha au tubuta haido akasi panganon jara butuh haido tu akasi panganon alai gak pasawoto ni dibata do akai alai anggo dagingi unang matu permainanon tu Tuhani ma cara tu dagingi do Tuhani alai ipahehe dibata do Tuhani laos paheheon na manangita di haguonai nang di boto hamu hugas ni Kristus to pamatang muna tumpak kayo kuma aka hugas ni Kristus si bayan hugas ni siula permainanon tau mai nang di boto hamu nang gabe sada daging do bogu na jahat anggo sapuk tu si ainina do na gabe sada daging do nasila na duai alai napa do mudirina do hot Tuhani gabe sada tot di doi do hot ibana apogus mahamu pasiring permainan ni asa dosa na ni ulani jolma di balian ni baging na do alai na magmainan magdosa di daging na sadiri do dang di poto hamu daging muna do jogo ni to di pagbadia jadi bagasan hamu nang jina lo muna sian dewata dada hamu na puna diri muna ayaga do hamu ditobus di bahini pasangap hamu ma debata maghite-hite daging muna tuan maghite-hite ton di muna ai debata do na punai